بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans enn nouvo sapit, sapit 258. باب النهي عن نقل الحديث وكلام الناس إلى ولاة الأمور. Sapit lor laproibision, pa gagn drwa raport bann koze, sarye bann koze, amenn bann koze, ouswa depi enn dimoun an partikilie, ouswa depi seki bann dimoun dir zeneralman, كلام الناس, a ولاة الأمور, se bann dimoun ki ena responsabilite, bann lider. Par exanp, kalif, ouswa gouverner, ouswa enn minis, ouswa enn sef dan ninport ki fason, enn dimoun ki alatet. Alor, bann koze ki pase anba, pa pran pa amenn divan li. إذا لم تدع إليه حاجة كخوف مفسدة ونحوها. Osi lontan ki pena okenn haja, ki pena okenn nesesite. Par exanp, si enn dimoun, par exanp, li per ki kapav ena mafsada, kapav ena dezord, ouswa bann lezot kiksoz koumsa. Savedir, si ena enn koze, par exanp, enn dimoun li pe santi ki la pou ena enn soulevman, kapav ena enn koudeta, ouswa enn soulevman, ouswa ena dimoun li pe anvi fer mesanste, ouswa seki dimoun anvi fer, li pou deranz kiksoz, pou ena fasad, lerla definitivman bizin report, pou ki pran bann prekosion. Me selman parol toulezour, pran al report avek sef, al report avek manager, al report avek gouverner, avek minis, ouswa avek kalif, koumadir al fer bann ti palab, sa pa gagn drwa. Trouve tit la mem li bien elokan la. Si nou aret zis lor tit la, lerla nou koumans panse komie kiksoz koumsa arive toultan. Ou pou trouve ena bann dimoun, pa kone si pa par lintere, ouswa parski zot anvi pas dan good books sa manager la, ouswa parski de natir zot mem zot palab, zot kontan nek kolporte, alor nek pran parol isi, avoy laba. Travay la azordi li vinn pli fasil, par telefonn, avoy enn mesaz WhatsApp, ouswa dan ninport ki fason, koumadir, pa bizin mem, pa bizin al gagn enn randevou avek patron pou fer sa travay la, par bann mwayin kominikasion mem, li fini ale. Tousala pa gagn drwa. Kan koze la pe koze anba, ant bann dimoun, dan lapopilasion, pena niyet pou ki al divan patron laba. Alor, kan pe fer sa, pe port prezidis anver sa dimoun ki'nn koze la, anver sa bann dimoun ki pe koze la. Donk, kanmem zot ena enn liberte, enn privacy. Si ena kiksoz ki zot anvi fer al dan zorey lider lao, alor ena bann mwayin pou fer sa. Donk, kan enn dimoun li pe fer sa, li pe fer ditor a bann dimoun otour, bann dimoun ki'nn koze la. Li pe fer ditor osi a sa lider la. Enn dimoun ki ena enn responsabilite lour, li pa bizin sa bann kiksoz ki pou vinn fatig li la. Li pa bizin tann palab. Li pa bizin bann zafer ki fatig latet. Sa kapav inflians li, sa kapav afekte li. E ou kone kan enn dimoun al report, etandone ki li pa bon mem sa, alor imazine sa dimoun ki pe fer sa la, li pe amenn ditor li. Pa kapav ena barakat ladan. Lerla dan, si sa lider la, li, donk la nou bizin vinn lor enn lot nivo osi, sa lider la, mo pe apel li lider parski li bien zeneral, li osi ena fwa, ena bann move lider. Li antretenir sa kalite relasion la, li antretenir sa kalite palab la. Koumadir, li, li kontan, we, ok, ena enn de dimoun ki pe amenn bann parol ki pe vini, ki pe, koumadir, sa de trwa dimoun la, sa mo bann lizie ek mo bann zorey sa. Atraver zot, mo pe kone ki pe pase. Li pa bon, pa gagn drwa fer sa. Premierman, li pa gagn drwa. Islamikman, se seki nou apel met zorey ekoute, eavesdropping apel sa. Ekout koze ki ou pa sipoze ekoute, ki pa'nn dir pou ou, e sa kalite dimoun la, kan met zorey ekoute, ena enn pinision sever ki rezerve pou sa. Pou fonn diplon e pou koul sa dan so zorey, yawmal qiyama. Pa gagn drwa sa. Met zorey ekout koze ki pa sipoze pou ou. Mem si ou enn lider. Alor, ena enn travay espionaz ki pe fer. Donk, ena dimoun li kontan fer sa, li avoy sa lao. Ena lider li ki li fer, li, koumadir, li soutir sa kalite dimoun la, pou ki li gagn informasion. Lerla nou pou gagn enn leadership ki pa bon, ki polarize, ena disansion, ena divizion ant bann dimoun. Leader pa lead koumsa. Alor, kan ou pou get bann prinsip de baz dan management, dan leadership, ou pou trouve ki, mem siantifikman, ouswa dan pwin de vi management, se enn zafer ki pa bon, se bann move pratik, sa. Alor, 1400 bann ane avan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini denons tousala, finn fini montre nou enn leader kouma li bizin ete, e sirtou bann dimoun ki sou sa leader la, kouma zot bizin ete. Donk, enn kiksoz ki bizin pa fer, se pa kolport sa bann koze la, al amenn ver leader. Amwin ki, biensir, ena lakrint ki ena enn dezord, ena enn problem, lerla definitivman bizin report, me sa osi ena so proper channel, sa. Sa osi ena so proper channel. Alor, ayat Koran, Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayhi, site, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Al-Maida, deziem ayat mem, enn bout dan sa ayat la, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Bout ki vinn avan la, se "تعاونوا على البر والتقوى." Fer lantred, ed zot mem, enn ed lot la la, "على البر والتقوى", lor lebien e lor taqwa, ed bann dimoun pou fer dibien, pou fer taqwa. "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." E napa antrede dan al-ithm, vedir le pese, e al-udwan, vedir lennmite. Alor, sa kalite koze ki nek pran kolporte, al dir patron lao la, li fer lennmite sa. Li fer lennmite ant patron avek bann dimoun e li fer lennmite ant bann dimoun, ant bann koleg, ant lapopilasion, ant bann dimoun dan enn basti, ant bann dimoun dan enn organizasion. Ena fwa dan management masjid, ouswa dan bann lezot organizasion ankor, ki li profesionel, ouswa ki li relizie, ouswa ki li sosial, mem dan lafami, ou trouve ena plizier zanfan, ena enn de zanfan toultan al report pa, al report avek papa, al report avek mama, sa ena la inn fer sa, lot la inn fer sa. Sa osi pa bon. Donk, dan tou bann selil, ki li gran, ki li tipti, kot ena enn leadership e kot ena bann size, alor sa se enn pratik ki, kan pou fer sa, li pou amenn ver al-ithm, le pese, e al-udwan, lennmite. Donk, Allah dir, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." E Imam An-Nawawi dir, "وفي الباب الأحاديث السابقة في الباب قبله." E sa sapit la, nou retourn ver bann hadis ki nou'nn lir avan. Ki bann hadis ki nou'nn lir? Nou lir bann hadis lor riba, lor ribat. Nou lir bann hadis lor namima. Alor, tou sa bann hadis ki nou'nn lir la, li aplike isi. Nou aplik sa bann prinsip la isi. Plis, li mansionn enn hadis ankor, enn sel, donk, dan sa sapit la. Li pa finn bizin enn long sapit parski finn fini kouver boukou dan bann sapit ki nou lir avan. Alor, isi, enn hadis, donk, hadis 1540. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه. Li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا. Ki personn zame napa vinn transmet mwa kwakseswa depi mo bann sahaba. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze antan ke sef deta, leader. Ena sou li, ena so bann sahaba. Li dir ki personn napa vinn transmet nanye ver mwa depi mo bann sahaba. Savedir napa vinn fer okenn palab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li pa anvi tann move lor so bann sahaba. Enn dimoun, kan li enn leader, li pa anvi tann move koze lor bann dimoun ki anba li. Exsepte, biensir, si ena enn danze. Donk, hadis kontigne, li dir, فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. Parski mwa, mo kontan ki kan mo vinn ver zot, kan mo sorti, mo vinn ver zot, mo سليم الصدر. As-sadr, se leker, se lapwatrinn, savedir, as-sadr, isi, li pe fer referans a seki enn dimoun ena dan so linpresion e seki enn dimoun ena dan so leker anver bann lezot. Donk, salim as-sadr, salim vedir seki bien, seki prop, seki pir. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo kontan ki kan mo pe sorti, mo pe vinn ver zot, mo leker, mo lespri, li kler, li pir. Mo pa pe bizin pans move lor personn parmi zot. Ala lexanp enn leader. Pena good books, pena bad books. Sipa sa enn group dimoun la, sa mo bann dimoun, mo bann chamcha sa. Sa mo bann chamcha, sa mo bann ti espion, sa zot pou donn mwa informasion. Sa mo pou protez zot, sa. Sa bann lezot la, zot kontan koze sa. Alor, sa bann la, kot mo kapav, mo pou kraz zot, ouswa mo pou gard zot enn tipe alekar. Sa se move leadership. Leadership ki polarize. Malerezman, ena boukou koumsa azordi. Non, enn vre leader, li pans zot tou parey. Selwi ki'nn fer fot, li rapel li alord. Selwi ki'nn bien fer, li felisit li. Me tou dimoun gagn mem tretman. Tou dimoun gagn mem tretman, li ena mem dispozision anver tou dimoun, li ena mem linpresion anver tou dimoun, li ena mem mohabbat anver tou dimoun. Lerla dimoun kontan li, lerla so management ena barakat ladan. E li pa anvi tann bann ti parol, bann ti palab ki ena, li pa anvi tann bann kiksoz ki pase ant zot laba. Sa arive mem sa. Ena fwa ou kone kan riport sa koze la, dimoun la li'nn dir koze la avek enn lintansion, letan sa lot dimoun la riport, li riport li, li pe inplike li ki li'nn dir sa avek enn move lintansion. Finalman, li kapav enn bon koze ki lot la li'nn dir. Me kan sannla finn riport, koze la finn vinn move dan zorey sa dimoun ki pe tande la. Kapav ena mesanste ladan. Ouswa, kapav li'nn mal konpran, li'nn mal tande. Bien souvan, tir bann koze andeor zot kontex. Ouswa sa dimoun la, petet li kapav inn dir enn move koze, petet li kapav inn dir enn zafer dan koler, ouswa dan badinaz. Vremem kapav koze la move. Me selman, eski li bon pou transmet li? Ki dibien sa pou fer? Pou al azout dan move la. Plito enn move koze inn ale, dimoun la inn ankoler enn moman, ouswa li'nn mal kalkile, ouswa sa inn glise depi dan so labous. Alor, pa fer sa vinn enn ditor. Les li touf li lamem. Aster la, ena dimoun dan bann size, limem li move. Vremem li koz move koze, vremem li enn problem mem li. Eski nou pou fer so problem grandi? Eski nou pou pran so problem, nou pou fann li partou? Non, les so problem pou li. Si enn zour nou per ki ena pou ena enn gro dezord, lerla, pas par proper channel pou vinn dir. Donk la, nou'nn gagn enn leson management avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anmemtan, nou'nn gagn enn leson dan mohabbat, dan lantred, dan lantred ant bann mousalman, ant bann dimoun ki ena enn obzektif komin, e nou finn trouve ki, anmemtan, ki kantite ditor lalang fer. Donk, lerla nou trouve, kouma Rasoul sallam dir dan hadith, parmi bann kiksoz ki pou amenn dimoun pli boukou dan lanfer, se zot lalang. Alor, akoz sa lalang la kapav ena boukou dezord. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, vinn bann dimoun ki nou fer ta'awun, nou fer lantred dan al-birr wa taqwa, dan lebien e dan taqwa. E nou pa fer ta'awun, nou pa antrede dan lemal e dan lennmite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah parmi nou, fer islah nou lalang, nou lespri, nou leker, pou ki nou pa kolport bann parol, me okontrer, atraver nou, atraver nou bann parol, ena mohabbat, ena mowasat, ena bann kiksoz ki atir Allah subhanahu wa ta'ala so barakat, so rahmat lor nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.